Peue beutôi? Mani yang dikeluarkan sengaja atau tidak sengaja, di akhirat akan lahir anak tanpa kepala. Na tadeungoe, ureuëng nyang peuteubiet mani seucara sengaja tanpa halal. Sabab na peuteubiet mani sengaja, tapi haleue. Nyang dipeuteubiet lé muhallilah geuh. Lé ureuëng inong droe geuh nyang sah. Nah, nyan haleue teubiet. Teutapi onani seucara sengaja, baik laki ataupun perempuan, na tadeungoe dan na meutuléh dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Nyan ie mani nyan uroe kiamat geubangkét lé Allah Taala, jeuet keu ureuëng hana ulée. Hôi ija neumaya nyan, jak seutôt abui. Ataupun jak seutôt mai. Ha.